Ian chu·onggen. Taljokma ma·gipa pagiparang? Talahabamo. Uni gimin knalo na·simangna aganaba donga development-ko. Ra·baenga. Na·simang indake indake man·gen, indake seoke watna nanggen ingen. Election ong·atgen okonode. Election-ni gimin hai chanchiskae niatna da·alo. Election-ko chinga porai man·a. Na·song TV-rangba niode nikengnokba. Hindi man·giparangde songadam nokadamoba uirikgen. English man·giparangba uko uirikgen. Election ong·atahaon politics a·bachengjok. Iko an·chingde songo noko janggi tangeba uiabamo. Ong·ama ong·ja? Na·songni nokma songo noko development-ni bidingo ia nokmani kosako songenggipa village council-na election ong·atode je mandeba puna man·gnok. Maina puna man·nagipa niamkode State Election Council-sa, maiba State Election Commission-sa bil man·a ineming an·ching da·si discuss ka·jokbamo, golpo ka·jokba. Ong·ama ong·ja? Da·si uirikjok an·ching. An·ching mamingkoba dakna man·jajok, je mandeba chakatna man·gnok ne. Minggipina ong·jok, je mandeba susana man·gen. Chakatna man·ahaode. An·ching voter ID card donggipade, anga Tura voter ID card dongode, angade MLA chakatna man·aignok. Anga Meghalaya vote puna man·ani, Meghalayani je constituency-ba iange MLA chakatna man·aignok. Saogaba indake dakna man·aignok. Saogaba badiaba constituency iange MDC-ba chakatna man·aia. Apsan dakgipa an·ching ia village council-oba ong·gnok. Aro minggipina ong·jok, ia village council election ong·aha ong·ode political parties-rangba iangnok. Je party-ba iangnok independent-oni teltel. Da·ode songo nokode, an·chingde, ku·mong nangrime mela maibaode darangkoba jaksiota dongjaba. Ong·ama ong·ja? Jaksiota dongja, ku·mong nangrimesa sawa dakna changbatgen, uko an·chingde dilgipa dona. Ong·ama ong·ja, ka·sara ma·gipa pagiparang? Ong·abamo. Ian dakgipa gimikan gimagnok, minggipinara ong·jok, an·ching TV aro an·chingni ma·gipa pagiparangni dingtang dingtang agananirangko, dingtang dingtang jeraranirangko an·ching niksona man·engen ine anga bebe ra·a. Iani gisako maini gimin ong·achim, mingsa minggnini gimin ong·a. Mongsongbatede da·alo an·chingni tom·enggipa adita chanchina nanggipa donga. Nokmani gitaba, jatni gitaba, a·kingni gurini gitaba, a·songni namroro sulrorani gitaba, tomtomaniniba, a·songni tomtom ong·ani giminba, an·ching iarango chanchina ga·aka. Iarang maina ong·aha? An·ching niatode indake nikgen. Anga bang·gijan dake review ka·e aganatna sikenga. An·ching darangan uia, chengo A·chik pagitchamrang, songdong a·chachengon rong songe, boli on·e, a·king guriko dake, nokma bil man·e, jakgitele, a·king tangtango guri tangtango songdong a·chae janggi tangbakpara ong·a. Pilak songni nokni nanga kamrangko ka·e, bil man·e, janggi tangbakpara ong·a. Jensalo ia gipok jatrang an·chingona napaha, uano uamang an·chingni jakgitel ong·aniko nike, uamangni ning·o an·tangtangni kosako chakat. Sixth Schedule-o indake sea gnang village council aro village court-ni gimin. Village court-o an·ching mai daka, bichal ka·anirangko daka, mo. Da·o jensalo village council-ko ong·atgenchim ong·ode, unon sejong donga dongenga, inaba jajani ong·gnok ne. Village council-de bichal ka·naba man·gnok. De da·ode an·ching songo noko, nokma katchari ingipako rikengjokba. Rikama rikjaenga, bang·a songrango rikenga. Rikengabamo. Iarangna mai ong·gen? De village council aro village court, bichal ka·ani bidingo, rai on·ani bidingo bil man·gen ine sea donga 6 parao. Indake ong·genchim ong·ode iara bichal ka·ani maibako ra·angjaengama? Atcha, indakode, an·ching singate nina man·gnok da·ode. A·songko sason ka·ode, pilakkon daka. Niamko tarigipaba, niamko pe·gipaba, maiba, execute ka·gipaba, songni nokni development-ko dakgipaba, nokmaan sanian songni nokni manderangming ku·mongeming dakaba. Ong·ama ong·ja? Bichalkora sawa ka·a, nokma bichal ka·gen, aro uno dakchakna gita soldarko an·ching seokjama? Seokabamo, uni gisep griko maiba ka·nade village court-o an·ching laskarrangko dona. Unoba soldar bichal ka·anirangko an·ching nikna man·gen. Roskolming soldarming. Ong·ama ong·ja, ka·sara ma·gipa pagiparang? Dal·dal kal·gipa case-rangkode an·ching uchi ra·anga. Chonchonggipakode songo noko mela mangdonge, nokma sa·raon an·ching matchotata da·o. Ia pilakkon nangengnok, village council-sa bil man·gnok, unode iara an·chingni bil gimaani ong·gnok. Iarangko anga na·simangna talatna sika. Ka·sara ma·parang, da·alo an·chingna agangen. Development-ko ra·baenga, indake man·gen inemingna. Indiba ianoba kattal donga. Indinde development-ko ra·sake ra·bana man·ja, governor-sa recommend ka·na nanggen. Aro uno katta donga, may ingipa katta donga ne, English-ko sikchi may. May ingenchim ong·ode daknaba man·a, dakjanaba man·a. Governor-ni skaosa. Indake ong·genchim ong·ode district council-ni bilara bachijok. District council-ni bilba dongjao no. Kakketko agana ong·ode. Ong·ama ong·ja, ka·sara ripengrang? Uni Article 244 iano pangchake dingtangmancha a·jarangko an·chingna ia Sixth Schedule-o bilko on·e dakaha. Iani gisepon an·chingna Sixth Schedule-ni ning·o District Council-ko on·e, District Council an·chingni nokmani sanerangni map wa·arengko, a·king a·jako done ka·na gita bil on·e donmanaha. Iani gisepon anga indake aganna sikenchim. Ia ong·engon an·chingna da·si an·chingni pagipa talata dingtang dingtang niamrangko taribaha. An·chingni nokmarang sanerang uno miting. Da·ororo chasongni skia poraiani dongja, da·ororo chasongni on·gimin niamrangni gimin tale uipasa, masipaja aro chengo re·na dona namjani gimin aro dingtang dingtang neng·nikarangni gimin iarangni bidingo niam dakanirango an·ching aganpana gita chol ong·jaha. Kakketko agangenchim ong·ode, Sixth Schedule-ko tarimiting somairangoba an·chingni manderang inditane kingking chanchianirango bak ra·pana man·jaha. Uni gimin anga sengsote aganatgen, da·alo an·chingna ia Village Council ingipa provision-de an·chingna jakke tarigipa niamde ong·ja. Jinmana tarigipa niam ong·ani gimin jakke tarigipa ong·ja. Minggipin an·ching da·alo nikatenga. Dingtangmancha an·chingna maike tariatgipa, bil on·gipa ia a·ja ning·oba Hyderabad-o neng·nikanirang dongachim. Uni gimin dilgiparang gisik gnange chanchiaha. Da·o ia neng·nikani giseprango an·ching mikkangchi ia salgro salgiram jolo dongenggipa, mikron miksekgipa, gingting dapgipa, jat dakbewal, niam riti dingtanggipa, olakkiani bewalrang, a·king a·jao India a·songni manderang gipinrangni ong·oni name dingtanggipa manderang iamang ia an·tangtangni nangnikaniko on·enga. An·tangtangni neng·nikaniko an·chingna ra·baenga. Iarangko chanchiaha. Iarangna an·ching dabianiko on·jagenchim ong·ode, a·songo tomtomaniko ra·bana man·jawa ine mingbani an·chingni nangnikaniko on·aha. Kandike aganatgenchim ong·ode, ia nangnikaniko an·chingna kadime on·gipara Sixth Schedule ong·a ine an·ching maiba nikatna man·gen. Ia Sixth Schedule-ara nangdime on·gimin ong·a. Maina iara A·chikrangnasa ong·aija. Ino Khasi, Garo, Jaintia, una agreba Assamo songdonggipa dingtang dingtang a·brini jatrang aro uandake Tripura, Mizoram, Manipur-o janggi tanggipa a·brini jatrang iarang gimikna on·gimin Sixth Schedule ong·a ine an·ching nikatna man·gen.